"Laulal murabbi ma araftu rabbi." Jhâ' sakènga tadâ' murabbi, tadâ' pendidik, ma araftu rabbi. Saya tidak tahu Tuhanku. Ya, ma' bisa cinta aja tak tahu. Tak kenal, maka tak sayang. Betul? Mangkana orèng-orèng sè parlo ka Allah, pas èsebbhut al-arif billah. Al-arif billah. Orèng sè kennal ka Allah. Orèng parlo jhâ' kennal. Èpangghi bân orèng arif billah nèka. Napa sè èkaleburi bân Allah? Napa hal-hal sè kèrana abâ' sè parlo ka Allah? Ghânèka malolo. Fokusnya ke situ. Sehingga akhirnya orèng ghâpanèka pas parlo ka Allah. San parlo ka Allah menjadi perhatian khusus dari Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan mangkèn nèka para rabu ucapkan terima kasih dengan cara kita kompak sampak adu'aaghin. Ghi' buru nahlilin, ghuru, ghuru sakalangkong ka beliau. Cuma kita berharap akan ada yang melanjutkan, melanjutkan, melanjutkan. Karena kaulâ bân panjhennengngan ampon paham. Bilâ nèng è bhumè nèka la tadâ' orèng adhâbu, "Allah, Allah, Allah," kiamat. "La taqumus sa'ah hatta la yuqala fil ardi, Allah, Allah, Allah." Ta' kèra dhâddhi kiamat. Sampè' è bhumè rè tadâ' orèng mator, "Allah, Allah, Allah." Èfoto, Ka', mayu. Pon, boleh, pon. Iyâ kan nèser, Pak. Tèmbhâng ngadhu-ngadhu. Tango' siap, Pak, kok. Pompong pajur. Wes, lanjut. Oke, pon. Jadi, Allah, Allah, Allah. Dhâddhi, mon orèng la tadâ' adhâbu Allah, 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 kiamat èghulung nèka. Ghulung lobâr, ta' kèra bâdâ jhâghung rèya. Tadâ'. Bânnè jhâghung sè tono, orèngnga sè tono jhâ' Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan nèka ghi' ngoca', "Terro ta' kiamat, terro ta' kiamat, terro ta' kiamat." Odi'i panèka. Masjid nèka odi'i, lembaga pendidikan nèka odi'in, ghâr-langghâr sè bâdâ torè odi'in. Kèyaèna ka'dinto ta' langkong, perhatikan, odi'i. Apa ta' iyâ? Lah, kan ghâllu. Dâ' remma mon kita tidak ada perhatian kepada kiainya. Pas kiyaèna mon ollè soro moro, pas ada apa? Ya, ya mayu kor padâ kan sepakat Jandul Mawi rowa. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan panèka para arep odi'i kiyaèna, odi'i ustadda. Bâdâ perhatian. Kenceng. Sampèyan pas ngoca', "Jhâ' ghun morok." Mara tokang ta' èbâjârâ. Èngghi, kan? Wala-wala sampèyan. Pas ta' èbâjârâ, mon ta' mèrèng makè bângonna.